Kita bojok-bojok ya Neng Lina. Konisan, kita bojok ya. Ayo goyang. Mandor Bosi, bujuk-bujuk ya. Tuh, Pak Mandor Bosi. Kompor rempong. Ayo Pok, joget Pok. Naik. Mau Bu joget? Oh iya ntar malam, oke. Aduh sayang. Bang Nisa. Layang-layang putus talinya. Lagi disayang Abang Nisa. Nisan Kopral. Ada gantinya. Kalau layang-layang aduh sayang. Mana Risu? Layang-layang terbang melayang. Bang Misan Kopra. Oh, udah siapin Pok. Kalau jatuh di kongsi Mandor Misu, jatuh di kongsi, aduh sayang, digambar wayang babasan. Kalau siapa bilang Bang Nisan Kopra lagi Bang. Bang Nisan. Siapa bilang tidak disayang? Kalau siang dan malam. Kita bojok-bojok. Doh, Mandor Bosi tuh. Tuh. Pak Mandor Bosi. Ya, Malina tuh Mandor Bosi. Siapa bilang tidak disayang Pak Mandor Bosi? Pak Mandor. Ya kalau siang dan malam Pak Mandor Bosi. Oh iya. Pak Mandor Bosi terbayang-bayang. Mandor Bosi. Tarik Bang Mamat. Badi lalu nona. Mandor Bosi. Kalau padi lalu memang di padi maya. Pak Mandor Bosi. Kalau padi cerai, kalau padi cerai, jiwa manis si padi maya. Masih Bang Mandor Bosi. Kalau sedang diturut nona, Abah Haji Sahri. Sedang diturut memang sedang disayang. Abah Haji. Bosi. Kalau Mandor Bosi. pacaran muda memang kita kawin lagi. Mandor Bosi. Kita bujuk-bujuk Mandor Bosi biar anteng. Pak Mandor kalau bercerai muda yang enak kita kawin lagi. Tuh. Begitu. Mandor Bosi dah tuh. Kagak ada orangnya baik. Pelat mesin memang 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 kapal udara. Jangan, jangan. Jangan, Bang, jangan kawin mulu, bosen. Enak kawin mah pada dengan macul. Capek. Iya, kayak tukang gendang benar kawin mulu. Aslinya aja udah 10 sama yang ini nih. Oh, 12. Berarti udah selesai. Bisaan sih nyang mah setan Itu mah jasa. Urusan kita, mau bagaimana juga urusan kita itu mah. Cakep, cakep. Udah lanjut, jangan berantem. Tidur menusin mami gaul dengar suara. Tarik malina, kita bujuk-bujuk orang Betung. Kalau piring pinggang, aduh sayang, andor basi. Piring pinggang sama ratanya. Kalau nanam selasi mandor bosi. Tuh, mandor bosi, sebut-sebut terus. Nanam selasi, aduh sayang, di alun-alun mandor bosi. Pusaka asli Pekaya. Kalau saya ditinggal, aduh Pak Mandor Bosi. Saya ditinggal, apa rasanya? Kalau makanlah nasi Mandor Bosi. Bapak Haji Sahril. Adem ya? RT Sanan tuh bernyampe mah RT Sanan. Mana? Barangkali nih sebut-sebut dia ngerogoh tuh. Pak RT Sanan. Iya, habis gusuran. Oh, gusuran. Iya, diam-diam juga dia mah. Ya Allah, Pak RT Sanan, ayo ah. Dewek mah hasil jasa diam aja. Kembang Eh. melati. Udah tukarin, tukarin. Di pelataran Pak RT Sanan. Tuh, tuh. Pak Udah RT tukarin, dah. Sanan. Ya kalau jantung hati Pak RT Sanan. Oh, Bang. Jadi lantaran. Moyong, moyong, bertali susut nona. Bolu bakal tulang, baunya sengit. Buat mandor bosi. Moyong, moyong nona, bertali susut sayang. Moyong, moyong bertali sutra, bakarlah tulang, baunya sengit. Digoyang. Mandor bosi. Pusaka RT Sanan. Bapak Hasan. Pulang dilihat kampung nona. Dilihat kampung sayang, dipegang susah. Kalau laksana bulan memang di atas langit. Mak, Melina. Ya. Di sini emposnya ya. Iya. Udah kayak cokik, coing aja ini. Ada RT Sanan. Menurut bosi kasih selendang tuh, Iya. empek. Kita nyokek. Kata dia bacoketnya. Iya, udah tenang. Tenang. Yang penting Ada kan mama ya? ditemenin rapat. Kemana-mana numpang mandi ntar. Ntar numpang mandi ya, Mak. Tuh, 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 tuh. Oh, Bu, gua kata nyewer. Tuh anak, tuh anak. Burung dara memang, memang, memang. Mana sarangnya? Punya abang itu. Tuh sarangnya gemplak tuh di bawah tuh. Tuh. Gemplak. Oh, ini mah jarang. Itu tadi yang di depan yang jalan pakai Nunjuk-nunjuk putih bisa bukan si cantong. Iksan itu. Bisa cantong. Bontot mama itu mah. Iya, bisa cantong. Kalau dengar suara mandor bosi, ini dia Urak-urak mandor bosi. Orangnya. Tarik mah pelan-pelan, ayo. Pusaka asli Bangkalan. Bolong padilut aduh saya. Padilulut si padi maya mandor bosi. Kalau mandor bosi padilah cerai babasan. Padilah cerai babasan tangkai ladanya. Kamisan kopra, kamisan. Kalau sedang diturut, aduh mandor bosi. Sedang diturut, sedang disayang. Kalau sayang bercerai muda, bercerai muda. Aduh sayang, apa rasanya? Atuh je dewek bang. Atau ngomong nukarin mah itu yang merah.